Ma che è successo? Allora, Signori, stamattina ho notato che voi state arrabbiata con me. Ma perché? Cosa ho fatto? Ho mancato? Forse a qualche dovere? Non è. Non lo so se mi avete mancato. E allora chi studus crede? Voi parlate così mazzagata e ha ragione volesse sapere. La ragione per questa sentite, rammentate di essere corretta, quella donna di bianco vestita mi chiamasse per nome Concetta, la chiamasse e facesse un sorriso e mamma vi tirò la chemise. E tirandole viene il contrasto e perciò toccava su tasto. Grazie. Questo tasto bisogna toccare. Infelice trattarmi così. Perché? Se sapeste che vengo a narrare, cosa? Rimarreste di sasso qui qui. Già che noi ci troviamo narrate. Vi dirò, l'altro giorno mamma... Cosa fece la mamma? Vi guardò ciò che voi stando affacciato parlavate a Rusella di là. E chi è Rusella? La cugina di Cristina. E chi è Cristina? La sorella Carmela. Tu e mamma dove stava? In cucina. Ah, guardava e teneva la cannella. E la tenna per forza maggiore. Signorina, facito favore. Di a mamma che sei proprio un impiastro e facciamo un tucano su basta. E vi avverto una cosa, sentite, nata volta vicina mamma, che se essa si s'affaccia o balcone, ah, potria veramente sciaccare. Ah, la sciaccate, ah! E volete ragione? Sì signora, così voglio stare, voglio stare affacciato al balcone e curiosa ma voglio spassare. Divertite, assassino che siete, lusingarmi perché dico io. Che voi mi avete fatta passare proprio un lì. Ah, se passate non dite ridendo. A così me lo diciamo piangendo. E piangendo contiene il contrasto e perciò toccando e su basta. Ah. Ah.